abarai ao kurase county ya Kisii bakoragwo no mugavana Simba Arati niko baikira na segetigie skuru yentanda yotoka se ward ya Monyero ebunge ya Kitutu Chache North ase county iyo elyo kwena na chicheki chechi basari go cha saba orkuwa bechi skuru au bune nchiremo yoko basira se chiseme igatia barai baikira na ngamo no waziri we chisemi Migosi Ogamba mujumbe bora gongo Jafet Nyakundi amono mu MCA wenseme yo Peter Otachi au batoke getambogero kyo mugavana gosira abaorkiwa ase chiskuru muri kitwekili forenge agotomanya se nchiro baikira. Eli tukulia gatatu ase taro mugavana Simba Arati guonchokana na ase chinsemo au che county ya Kisii elikorotota emirobiro ya magendero na boigo kwenda na chicheki basari elikobasira aborokigwa elinda basome abo ase tukulia lero ataraboge tutu ya mateneri ya rugoro asachakera ase nsemo ya bunge ya Kitutu Chache North ya Monyero ase getigie skuru yentanda na gokorera ase skuru ya St Mary's Mosocho ward ya Bogusero ensemo ya bunge ya Kitutu Chache South. Moremo akamugavana ochire yangonore bari no moko abantu bakegogi kebwata amaje arusiaga kebwata amaje omuranya gitari kebwata amaje nyansakia kebwate epekeri echikoni bakanta gavana niche uginayo gocho bwera sokure amaje twabekira amaje eronge tubekita amaje manga yo excellency amaje kegeto seniri tubwate manga gosoka amaje Amanza yu abekiru na niko ya metatore aike surura aike matongo aike sigona abantu bonse bajo amazi ase nkwana yaye omugavana Simba Arati nigabe kabene buna eganga yaye nene no kweneke buna amagendero ngokore kanale ime county ya Kisii nabego kinya ebirango begisemi ime county iyo kegaiga Kitutu Chache North aiga buna nyorora yateba noenda yenchogu no kirenyomberwete na decide ngarero kimakusudi lazima ngichega barole torona no bosio so bosio bobe na akora ena achire ngena ne chicheki chabana baito para some dalero ndete kubatibinga ki chibesa na ena nire kurun service mwishimu bachi no alegaiga no balenge na bande umwako oliyo etete ekero mwishimu ngwaya ngobisi kibasa libarwete ebaruse tibese kibakabeke se kipara bana mbachete school lakini ndedo tenga ki elineme pango ya lenge ngakiri inje nate betenga ki ngenjo teyo uchumi ya kongire no muntu kunyono ene chiwibire choka kane school fees ne kongu tana korekere ward abante 25 wike 30 kiro motieni eba kolege tukekuru kazi mashinani negasi yabo no kurusia marabu mutaro kurusia makaravati na 70% montegere 70% eba ko babangina egati abarai bali balikarana ase misangirikana iyo na muno mu waziri wechisemi imensi ya Kenya Mosike Julius Migosi Ogamba omujumbe wa Kitutu Chache North Mosike Jafet Nyakundi amona abarai bande korwa ase county iyo abo batoge getambokero kyo mugavana kwena na chibasali eliko basira aborokigwa ne chisemi ibota tenga keresimba ngambia mono ekiagera egente ke chibasali konyora ntara sobisi ina nyorete chiakani ikae agreement ne chigavana Jones cha Kenya chigavana 47 kero mugavana ga sign agreement ne serikali ikubalao ikubanchira kurwa chibasari lakini yamono gavana Simba Arati esengencho yogo chagaiga gotwe basari nigo kuboria kwa ruwe kwa gotia asaba menye be county ya Kisii anake mabale babo gatutu baneke bunango musira baro mugabana bwe county ya Kisii omusike Paul Simba Arati aseganga yaye yokwera na bisi elinda gandere na meromemi ya magenderero boli raisi muna moroje oborai nobo komu ayesimba Arati nimaete bakongoire nimaete bakoramire nimaete bagatebirikirego lakini tigango devi aebwate rabataba baikaraseta abana baba dosi baito abana baba kwenda na indi
bono amaisonsi nigo arigeretio bokoreri bwe serikali ya kaunti ya Kisii anakegima asensemo yo kwimokia ebirongo bya Kisemi imi kaunti iyo yinko reporter ya Ensoko TV korwa entanda ensemo ya bunga ya kituo cha Chenoti ya kaunti ya Kisii Retariane Wycliffe Orenge.